kecil kalai itu dalam. Akhirnya mati kalai itu merapuang saya. Acuy 7 orang penciki juara tu 2 lo nanti jadi. Kuinda orang maliang datang. Nyokuras arato. Lebih-lebih lah banyak niat kan niat, piniat kan niat saja. Tak ada sampai wakaf tu kum saji ke. Hati orang maliang. Nyo ambil sadon. Kalau orang maliang ambil arato awak, ndak ada asal awak idui jo, besok bisa jo bosa oleh. Nambah bayo tu, ya kan, arato talunggu awak pai. Balangkang sambalang kue, awak jangkang orang nanti enggak nampue. Abini mudolo ditinggal. Lah sampai idahnya nyo nikah jo pacar lamonyo melik. Nyo bawa ke rumah awak tu, awak bitu dalam bilik dalam kuburan je lihat.